Республикӑра 2023-мӗш ҫулччен 15 муниципалитетри 31 шкула тӗпрен юсаса ҫӗнетесшӗн. Ҫак проектсене пурнӑҫлама 2 миллиард та 700 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Шкулсене ҫӗнетессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ирттернӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Вӑрнар районӗнчи Нурӑс шкулӗнче тӗплӗ юсав вӗҫленсе пырать. Подрядчикӑн ҫитес ҫулхи пуш уйӑхӗнче ҫеҫ объекта туса пӗтермелле. Ҫапах та вӑл мӗн пур ӗҫе вӗҫленипе пӗрех. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен 230 ача парта хушшине ларнӑ ӗнтӗ. Халӗ вӗренӳ учрежденийӗн тулашне улӑштараҫҫӗ. Шкула ҫӗнетме 103 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Шыв пӑрӑхӗсене, электротытӑма, ӑшӑпа тивӗҫтерекен хатӗрсене тӗпрен улӑштарнӑ. Пӳлӗмсем те ҫап-ҫутӑ. Йӗпреҫри иккӗмӗш, Ҫӗнӗ Шупашкарти тӑваттӑмӗш шкулсенче вара палӑртнӑ ӗҫсене ҫурри таран пурнӑҫланӑ. Кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗнчен шкулсенче икӗ тапхӑрпа тӗплӗ юсав ӗҫӗсем ирттересси пирки контрактсем ҫирӗплетнӗ. Вӗсем ҫитес ҫулхи пуш уйӑхӗн 31-мӗшӗнче вӗҫленмелле. Республикӑри вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров ку ыйтӑва тимлӗхре тытни, кашни объекта тухса строительство ӗҫӗ мӗнле пынине тӗрӗслесе тӑнине палӑртрӗ. Шаннӑ ӗҫе яваплӑха туйса пурнӑҫламалла, йӗркене пӑсакансене тӳрех пуҫламӑш тапхӑрта палӑртса явап тыттармалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Шупашкарти 7-мӗш, 23-мӗш тата 38-мӗш шкулсенче юсав пӑтӑрмахлӑ пырать. «Глобал строй» подрядчик хӑйӗн тивӗҫне туллин пурнӑҫлаймасть. Юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗччен кӗтмесӗр, ун чухне контрактӑн пӗр тапхӑрӗ вӗҫленмелле, урӑх подрядчика шырамалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Пуҫламӑш тапхӑртах юсав ӗҫӗсем кая юлса пыраҫҫӗ пулсан, вӗсем пирки тивӗҫлӗ йышӑнусем тумалла тенӗччӗ Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин та. Республикӑри муниципалитет хула округӗсен ертӳҫисене Чӑваш Енри пӗрлехи саккас службипе пӗрле вӗрентӳ учрежденийӗсенче пыракан юсава тӗрӗслеме хушрӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дамир Хантимиров, Бахтияр Велиев.